El chirrido de los frenos de la grúa resonó como un grito ahogado en la niebla espesa de Santander, deteniéndose a centímetros de mi capó abollado. Mi corazón latía desbocado. No solo por el roce mortal que acababa de esquivar, sino porque la conductora que bajó de la cabina era ella, Julia. Con esos ojos que una vez me prometieron el mundo entero. Leticia, ¿estás bien? Dios mío. ¿Qué haces aquí en medio de la tormenta? Su voz tembló, rompiendo el silencio como un trueno. Y en ese instante supe que el destino nos había reunido no para sanar, sino para destrozarnos de nuevo. Me llamo Leticia. Y en aquel otoño de 2025. Santander era para mí un refugio efímero. Un laberinto de calles empedradas y acantilados que olían a sal y a recuerdos enterrados. Había huido de Madrid hacía 3 meses. Dejando atrás un trabajo en una galería de arte que me asfixiaba con sus paredes blancas y sus juicios implícitos. Mi familia. Conservadora hasta la médula. Con raíces en los valles de Castilla. Nunca entendió por qué prefería las sombras de los lienzos a las luces de las cenas dominicales. Pero no era solo el arte lo que me impulsaba, era el vacío que Julia había dejado en mi pecho. Un hueco que ni el viento cantábrico podía llenar. Aquella mañana. El cielo sobre la bahía de la Magdalena era un tapiz gris. Como si el mar mismo conspirara contra mí. Conducía mi viejo Seat Ibiza, heredado de mi abuela, por la carretera que serpentea hacia el faro de Cabo Mayor. Llovía a cántaros. Y mis neumáticos patinaban en el asfalto resbaladizo. Pensaba en ella. En Julia. Como siempre. Habíamos sido amantes en la universidad. 2 chicas perdidas en la efervescencia de los 90 en Valladolid. Robándonos besos en los pasillos de la Facultad de Filosofía. Ella. Con su risa que sonaba a olas rompiendo. Y yo. Con mi timidez que se deshacía solo ante su mirada. Pero el mundo nos separó, su familia. Dueña de una pequeña empresa de transportes en el norte. La arrastró de vuelta a Santander para enderezarla. Como decían. Y yo. Cobarde. Dejé que el tiempo nos convirtiera en extrañas. El accidente fue culpa mía. O del destino. Un camión se cruzó de repente, obligándome a girar el volante con pánico. El coche derrapó, chocando contra la barrera. Me quedé allí, temblando, con las manos aferradas al volante como si fuera lo único que me anclaba a la vida. Entonces oí el rugido de un motor pesado. Y la grúa apareció de la nada, deteniéndose con un chirrido que me heló la sangre. Bajó de la cabina una figura envuelta en un impermeable amarillo. El cabello negro empapado pegado a la frente. Julia. Sus ojos. Esos ojos castaños que tanto había soñado. Se abrieron de par en par al reconocerme. Leticia. ¿Estás bien? Dios mío. ¿Qué haces aquí en medio de la tormenta? Su voz era un susurro ronco, cargado de incredulidad y algo más. Algo que dolía como una espina clavada en el alma. Corrió hacia mí, abriendo la puerta del coche con manos temblorosas. Olía a diésel y a lluvia. Pero debajo de todo eso, a jazmín. Su perfume de siempre. La miré, incapaz de hablar, mientras el agua nos empapaba a ambas. Tenía 32 años. Como yo. Pero el tiempo la había endurecido, arrugas finas alrededor de los ojos. Una cicatriz sutil en la mejilla izquierda de un viejo accidente laboral. Era hermosa. Joder. Tan hermosa que dolía. Julia. Tú. Aquí, balbuceé, saliendo del coche con piernas de gelatina.
Ella me abrazó sin pensarlo. Un abrazo que era refugio y traición al mismo tiempo. Sentí su corazón latiendo contra el mío. Rápido. Errático. Como si el mundo se hubiera detenido para nosotros en esa carretera desierta. No preguntes ahora. Vamos. Sube a la grúa. Te llevo a mi taller. No puedes quedarte aquí. Su tono era autoritario. Pero suave. Como las caricias que me daba antaño en las noches de insomnio. Obedecí. Porque ¿qué otra cosa podía hacer? Mientras conducía de vuelta al centro de la ciudad. El silencio entre nosotras era un abismo. Santander desfilaba por la ventana, las fachadas modernistas de la plaza porticada. El Palacio de la Magdalena envuelto en niebla. Hablamos poco, solo lo necesario. Su vida ahora era la grúa. El taller familiar en el barrio de Puerto Chico. Reparando barcos y vehículos para ganarse la vida. La mía. Un intento fallido de olvidar. Llegamos al taller. Un hangar oxidado junto al muelle. Donde el olor a metal y salitre impregnaba el aire. Me prestó ropa seca, una sudadera suya que me quedaba grande. Oliendo a ella. Nos sentamos en una mesa improvisada. Con tazas de café humeante. Y ahí empezó el derrumbe. Pensé que nunca te vería de nuevo. Murmuró. Mirando el suelo. Después de lo de Valladolid. Mi familia me obligó a volver. Me casaron con un primo. Un arreglo para salvar la empresa. Duró 2 años. Un infierno. Me divorcié. Pero el escándalo nos dejó a todos en ruinas. Sus palabras me golpearon como una ola. ¿Casada? Con un hombre. El secreto que había guardado durante años. El que me había escrito en una carta de despedida, no puedo ser quien soy. Leticia. Perdóname. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. ¿Por qué no me buscaste? ¿Por qué me dejaste creer que era solo un capricho juvenil? Ella se levantó. Furiosa. Caminando de un lado a otro como un animal enjaulado. Porque te amaba demasiado. Si te hubiera arrastrado a esto. Te habría destruido. Mi padre. Con su machismo de los cojones. Me vigilaba cada paso. ¿Y tú? Tú merecías volar libre. Esa noche. La invité a cenar en mi pequeño apartamento en el casco viejo. Un ático con vistas al mar que alquilé por un precio irrisorio. Comimos fabada asturiana que preparé con manos torpes. Bebiendo vino de Rioja hasta que las palabras fluyeron como el Duero en crecida. Hablamos de todo, de las manifestaciones LGTB en Madrid que yo había cubierto como periodista freelance. De las noches solitarias en su cama matrimonial fingiendo una vida que no era suya. Sus manos rozaron las mías sobre la mesa. Y el mundo se redujo a ese toque. Nos besamos bajo la lluvia que azotaba las ventanas. Un beso salado de lágrimas y promesas rotas. Esta vez no te dejo ir. Susurró contra mis labios. Y yo le creí. Porque el corazón es un idiota ciego. Los días siguientes fueron un torbellino de redescubrimiento. Santander se convirtió en nuestro lienzo, paseos por la península de la Magdalena. Donde el viento nos azotaba como un amante celoso, tardes en la playa de El Sardinero. Recogiendo conchas que guardábamos como talismanes. Julia me mostraba su mundo, el taller. Donde sus mecánicos. Hombres rudos del puerto. La miraban con respeto a regañadientes, la taberna de su infancia. Donde bebíamos sidra y bailábamos jotas cantábricas hasta el amanecer. Yo le hablaba de mis cuadros. De las mujeres enigmáticas que pintaba. Inspiradas en ella. Eres mi musa eterna. Le decía. Y ella reía.
Esa risa que iluminaba las sombras de mi alma. Pero bajo la superficie. Las grietas empezaban a aparecer. Una noche. Mientras dormíamos enredadas en sábanas revueltas. Sonó su teléfono. Lo ignoró. Pero yo vi el nombre en la pantalla, mamá. Al día siguiente. Me confesó que su familia aún no sabía de nosotras. No entienden. Leticia. Mi hermana mayor. Carmen. Se escandalizó cuando me divorcié. Dice que soy una vergüenza para el apellido. Su voz era un hilo frágil. Y yo la abracé. Jurando paciencia. Pero el secreto pesaba como una losa. Entonces llegó el primer conflicto real. Una semana después del accidente. Recibí una llamada de mi editora en Madrid, una exposición en la capital. Un sueño que había pospuesto por Julia. Ven. Leticia. Es tu oportunidad. Insistió. Pero ir significaba dejarla. Enfrentar sola el juicio de mi familia. Que aún fingía ignorar mi orientación. Julia lo vio en mis ojos. ¿Vas a irte de nuevo?, preguntó. Con voz quebrada. Discutimos en la cocina de mi apartamento. Platos volando como metáforas de nuestra furia. No es huir. Es mi vida. Julia. ¿O prefieres que me quede aquí? ¿Fingiendo ser la novia perfecta en tu taller? Ella gritó sí. ¿Por qué si te vas? ¿Qué nos queda? Otra vez el vacío. Me quedé. Por amor. Por miedo. Pero la semilla de la duda se plantó. Empecé a notar detalles, cartas sin abrir en su cajón. Con membrete de un abogado, llamadas que cortaba abruptamente cuando yo entraba en la habitación. ¿Qué ocultas? Le pregunté una tarde. Mientras remendaba un lienzo en el salón. Ella palideció. Nada. Solo deudas del divorcio. La empresa familiar está al borde de la quiebra. Le creí. Porque quería creer. Pero Santander. Con su belleza traicionera. Empezaba a susurrarme verdades que no quería oír. El invierno llegó a Santander como un viejo enemigo. Envolviendo la ciudad en un manto de niebla que borraba las líneas entre el mar y el cielo. Nuestras mañanas se convirtieron en rituales sagrados, café en la cama. Sus dedos trazando mapas invisibles en mi espalda. Promesas susurradas al oído. Julia era un torbellino de pasión contenida. Una mujer que había aprendido a sobrevivir en un mundo de hombres y tradiciones rígidas. Me contaba historias de su infancia en los barrios obreros del Sardinero. De cómo su padre la llevaba a faenar en el Cantábrico. Enseñándole a manejar grúas antes que a maquillarse. Era su forma de protegerme. Decía con amargura. Mejor un oficio de hombre que una hija perdida. Punto. Yo. En cambio. Era la soñadora. La que pintaba atardeceres en lienzos que vendía por 4 duros en mercadillos locales. Mi familia. Desde lejos. Enviaba mensajes esporádicos, vuelve a casa. Leticia. Hay un buen partido esperándote en la aldea. Ignoraba las pullas. Pero dolían. Julia era mi ancla. Mi rebelión. Juntas. Explorábamos los rincones ocultos de la ciudad, la catedral gótica. Donde rezábamos en silencio por un amor que el cielo parecía negar, el mercado de la esperanza. Donde comprábamos ostras frescas y nos reíamos de los pescadores que coqueteaban con ella. Ajenos a la verdad. Sin embargo, el idilio se resquebrajaba. Una noche de diciembre. Durante la fiesta de la Virgen de la Bien Aparecida. La patrona de Cantabria. Todo estalló. Habíamos ido a la romería en el monte.
Un mar de gente bailando al son de gaitas y tambores. El aire olía a chorizo asado y a pino húmedo. Julia estaba radiante, con un vestido rojo que contrastaba con su piel morena. El cabello suelto como una cascada negra. Bailamos. Nos perdimos en la multitud. Y por un momento, el mundo fue nuestro. Pero entonces apareció ella, Carmen. Su hermana mayor. Una mujer de 40 años con el rostro endurecido por la vida. Flanqueada por su marido y 2 niños. Julia. ¿Qué haces aquí con esta amiga? La voz de Carmen era veneno dulce. Sus ojos clavados en mí como dagas. Julia se tensó a mi lado. Su mano apretando la mía hasta doler. Es Leticia. Mi pareja. Las palabras salieron como un desafío. Y el silencio que siguió fue ensordecedor. Carmen palideció. Luego soltó una risa histérica. ¿Pareja? ¿En serio? ¿Hermana? ¿Después de todo lo que pasamos por tu capricho anterior? Papá se revolvería en la tumba. La multitud seguía bailando. Ajena. Pero para nosotras. El monte se convirtió en un patíbulo. Regresamos en silencio. El coche zigzagueando por carreteras oscuras. Julia lloraba. Las lágrimas surcando su rostro como ríos de sal. Te lo dije. Leticia. Mi familia es un veneno. Carmen siempre ha sido la guardiana del honor. Desde que éramos niñas. Cuando me divorcié. Me juró que me hundiría si volvía a deshonrar el nombre. Yo la consolé. Besando sus sienes. Jurando que nada nos separaría. Pero en el fondo. La semilla crecía. ¿Podría Julia elegirnos sobre su sangre? Los días siguientes fueron un vaivén de ternura y tormento. Julia se volvió distante. Pasando horas en el taller. Regresando con olor a aceite y excusas. Hay mucho trabajo. Con la crisis del puerto. Decía. Yo pintaba furiosamente. Lienzos abstractos de tormentas internas. Donde figuras femeninas se entrelazaban en abrazos rotos. Una tarde. Mientras ella estaba fuera. Rebusqué en sus cosas un acto de debilidad que me avergüenza ahora. Encontré una carpeta, documentos legales. Un testamento de su padre que la desheredaba por conductas inmorales. Y peor aún. Cartas de un amante pasado. Un hombre de Bilbao con quien había intentado curarse durante su matrimonio. El corazón se me partió. Era yo solo un rebote. Un intento de redención. La confronté esa noche. En la cocina iluminada por una bombilla desnuda. Dime la verdad. Julia. ¿Qué soy para ti? ¿Otro secreto que esconder? Ella se derrumbó. Cayendo de rodillas. No. Amor. Aquello fue un error. Un desesperado intento de complacer a mi familia. Te amo. Leticia. Eres lo único real en mi vida. Nos abrazamos en el suelo. Sollozando. Y el sexo que siguió fue un bálsamo. No pasión carnal. Sino una comunión de almas heridas. Pero la confianza era un cristal agrietado. Entonces llegó la traición que lo cambió todo. En enero. Durante una nevada inusual que blanqueaba las playas. Recibí una visita inesperada, mi madre. Llegada de Castilla en un autobús destartalado. Alta. Severa. Con el rosario siempre en la mano. Entró en mi apartamento como un vendaval. Hija. ¿Qué es esta vida? Pintura sí. Esa mujer. Había visto fotos en mis redes.
O quizás mi tía chismosa había hablado. Julia estaba allí, preparando té. Y el aire se cargó de electricidad. Madre no gritó, peor. Rezó. Dios te perdone. Leticia. Esto es pecado. Un desvío del camino recto. Julia intentó mediar. Pero madre la miró con desprecio. Tú. La responsable. Llévate tus pecados de mi hija. Salí huyendo al balcón. El frío mordiendo mi piel. Mientras ellas discutían en voz baja. Cuando madre se fue. Jurando no volver hasta que enderezara mi vida. Julia me encontró hecha un ovillo. Lo siento. Murmuró. Pero en sus ojos vi algo nuevo, miedo. No solo por nosotras. Sino por algo más profundo. Días después. Descubrí el secreto mayor. En el taller. Mientras ayudaba a organizar facturas, mi forma de apoyar su lucha. Encontré un email abierto en su ordenador, una oferta de trabajo en Barcelona. Para una empresa de logística que la sacaría de la ruina familiar. Acepta. Julia. Empieza de cero. Decía el remitente. Un antiguo socio. Pero adjunto. Una foto, ella con una mujer desconocida. Abrazadas en una playa catalana. Fechada hacía un mes. ¿Un mes? Mientras yo pintaba su rostro en mis sueños. El mundo se tambaleó. Confronté a Julia en el muelle. Bajo un cielo plomizo. ¿Quién es ella? Otra fase. ¿Cómo con tu marido? Ella negó. Pálida como la espuma. Es mi terapeuta. Leticia. Una sesión de grupo para mujeres como nosotras. Nada más. Pero la duda era un monstruo voraz. Esa noche. Discutimos hasta el alba. Palabras como cuchillos, tú siempre huyes. Le grité. Y tú siempre juzgas sin confiar. Replicó. Dormimos separadas por primera vez. El silencio más cruel que cualquier tormenta. Febrero trajo a Santander un deshielo prematuro. Como si el invierno se avergonzara de su propia crudeza. El mar se calmó. Pero en mi corazón. La tempestad rugía. Julia y yo navegábamos en aguas procelosas, besos reconciliadores seguidos de silencios cargados. Promesas renovadas que se deshilachaban al primer roce con la realidad. Intenté perdonar la terapeuta. Pero la imagen de esa foto me perseguía como un fantasma. ¿Y si Julia era experta en compartimentos? ¿En amores segmentados para sobrevivir? Yo. Con mi alma expuesta en cada pincelada. No sabía cómo competir con eso. Decidimos terapia juntas. Un paso valiente en una ciudad donde las palabras lesbianas aún se susurraban en tabernas. La psicóloga. Una mujer mayor llamada Rosa. Con acento andaluz suavizado por años en el norte. Nos recibió en un consultorio cerca del jardín de Pereda. El amor no es posesión. Sino elección diaria. Nos dijo en la primera sesión. Mientras nos tomábamos de las manos bajo la mesa. Julia lloró. Confesando su pánico al rechazo familiar, yo. Mi terror a ser abandonada de nuevo. Salíamos de allí exhaustas. Pero unidas. Caminando por el paseo marítimo. Compartiendo helados de turrón como adolescentes. Sin embargo, el pasado no perdona. Carmen reapareció. Esta vez con artillería pesada, una carta notarial del administrador de la empresa familiar. Julia la leyó en voz alta. Su voz quebrándose, debido a tu conducta. Se te excluye de la herencia. Vende tu parte o enfréntate a la ruina.
Era el golpe final, el taller. Su único sustento. Pendía de un hilo. Papá lo habría odiado. Pero Carmen. Ella siempre me vio como la oveja negra. Sollozó Julia esa noche. Acurrucada en mi regazo. Juré ayudarla, vendí 2 cuadros en una galería local. Inyectando el dinero en el negocio. Somos un equipo. Le dije. Besando su frente. Pero en el fondo. Resentía el peso de su legado. Como su familia nos envenenaba sin tocar. La comprensión llegó en capas. Como la niebla matutina. Empecé a ver a Julia no como una traidora. Sino como una superviviente. Sus secretos no eran mentiras. Sino armaduras forjadas en el fuego del machismo cantábrico. Una tarde. Mientras pintaba en el ático. Ella entró con una caja polvorienta, fotos de nuestra juventud en Valladolid. Cartas que yo le había escrito. Guardadas como reliquias. Nunca te olvidé. Murmuró. Y nos amamos con la dulzura de quien ha rozado el abismo. Esos momentos eran puro humanismo. Un recordatorio de que el amor. En su esencia. Es resistencia. Pero el destino. Caprichoso como las mareas. Preparaba el cao trao. En marzo. Durante la Semana Santa. Con procesiones de nazarenos oscureciendo las calles. Llegó la llamada que lo cambió todo. Era mi madre. No con reproches. Sino con una súplica, mi padre había sufrido un infarto en la aldea. Vuelve. Leticia. Necesitamos verte. A ti y a quien seas. El corazón se me encogió. ¿Era una trampa? ¿O un puente? Julia me urgió a ir, ve. Enfrenta tu pasado por nosotras. Pero yo temía, ¿y si me obligaban a elegir? Viajé sola. Dejando a Julia con el taller al borde del colapso. Castilla era un contraste brutal, campos áridos. Iglesias mudéjar. El peso de la tradición. Mi familia me recibió con abrazos tibios. Pero los ojos de madre delataban el juicio. En la cena. Bajo el retrato de abuelos piadosos. Soltaron la bomba, hemos encontrado un comprador para la casa familiar. Pero solo si te casas. Leticia. Con alguien. Adecuado. Era un ultimátum disfrazado de herencia. Un eco del que Julia había sufrido. Huí al amanecer. Conduciendo de vuelta al norte con el alma en jirones. Llegué a Santander al anochecer. La ciudad iluminada por faroles que parpadeaban como estrellas caídas. Julia me esperaba en el muelle. Con la grúa aparcada como un centinela. Cuéntamelo todo. Dijo. Y lo hice. Llorando contra su pecho. Pero entonces. En la penumbra. Vi la silueta, Carmen. Esperándonos con un sobre en la mano. Firma esto. Julia. Vende el taller y vete con tu amiga. O pierde todo. Era la traición final. Orquestada por años de rencor. Julia se enfrentó a ella. Voz firme, no. Este es mi hogar. Y Leticia es mi familia. Carmen Río. Cruel, familia. ¿La que te hizo divorciarte? ¿La que te convierte en paria? El aire se cargó de electricidad. Yo intervine. Gritando basta. Tu odio no nos define. Pero Carmen tenía unas fotos mías y de Julia. Tomadas a escondidas en la romería. Enviadas anónimamente a la prensa local. Mañana sale en el periódico. Escándalo en Santander, la mecánica lesbiana arruina la empresa familiar.
Era chantaje. Puro y vil. Un acto que hacía hervir la sangre. Julia palideció. Y en ese instante. El entendimiento profundo, su secreto no era solo suyo. Sino un lazo que nos ataba a la oscuridad. Huyeron las dos hermanas al taller. Discutiendo en susurros furiosos. Yo las seguí. El corazón en la garganta. Dentro. Bajo la luz cruda de los fluorescentes. Julia confesó, Carmen no actúa sola. Hay un socio. El mismo que me ofreció el trabajo en Barcelona. Quiere el taller para sí. Y usa mi pecado como arma. La revelación fue un puñetazo, no era solo familia. Sino codicia envuelta en prejuicio. Lloramos juntas. Las tres. Un raro momento de catarsis. Carmen. Rota. Admitió, te odio porque te envidio. Tú eliges. Yo obedezco. Era el primer paso hacia la sanación. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. Julia y yo nos enfrentamos a nuestra propia verdad. ¿Vale la pena este dolor? Le pregunté. Mirando el mar negro desde la ventana. Ella me tomó la cara. Ojos brillando, sí. Porque sin ti. Soy solo una sombra. Nos besamos. Un beso de absolución. Pero el caos se cernía, al día siguiente. El escándalo estallaría. Abril floreció en Santander con la promesa de renacimiento. Pero para nosotras. Era el mes de las máscaras caídas. El artículo salió en el diario local. Un panfleto sensacionalista titulado El secreto del puerto, amor prohibido hunde negocio familiar. Fotos granuladas. Mentiras envueltas en moralina, Julia como la seductora. Yo como la forastera corruptora. El taller se convirtió en un circo, clientes retirándose. Mecánicos murmurando plegarias. El teléfono sonando con insultos anónimos. Julia envejeció 10 años en una semana. Ojeras profundas. Manos temblorosas al girar la llave de la grúa. Yo. Furiosa. Contacté a mi editora en Madrid. Cubriré esto. Le dije. Una historia de amor y prejuicio en el norte. Escribí artículos furiosos. Enviados a blogs LGTB y periódicos progresistas. Exponiendo no solo el chantaje. Sino el tapiz de hipocresía cantábrica, familias que rezan en misa pero apedrean en privado. Julia me apoyó. Aunque temía, esto nos destruirá más. Pero en sus ojos vi orgullo. El mismo que sentía cuando, de jóvenes, desafiábamos miradas en bares de Valladolid. El Cao Trao llegó una mañana de Pascua. En la plaza de Pombo. Bajo un sol tímido que disipaba la niebla. Habíamos convocado una rueda de prensa improvisada, Julia. Yo. Rosa la terapeuta. Y sorprendentemente. Carmen. La multitud se agolpó, periodistas. Vecinos curiosos. Hasta el cura local con su alzacuellos almidonado. Julia tomó el micrófono. Voz firme como el acero de su taller, no soy un escándalo. Soy una mujer que ama a otra mujer. ¿Y mi familia? Mi verdadera familia. Es quien elige estar a mi lado. Habló de su padre. De cómo su machismo la había moldeado pero no definido, de Carmen. Cuya traición nacía del miedo. No del odio puro. Yo seguí. Lágrimas en la voz, en Santander. Tierra de poetas y marineros. El amor debería ser tan libre como el viento. Pero hemos escondido verdades por vergüenza ajena. Hoy las revelamos. Carmen. Con voz rota.
Pidió perdón, fui cobarde. Mi esposo me presionó. Pero el veneno era mío. El aplauso fue tibio al principio. Luego ensordecedor. No todos aplaudieron, hubo silbidos. Cruces de brazos. Pero el cambio era palpable, una grieta en la armadura de la tradición. Las repercusiones fueron un torbellino. El socio codicioso fue expuesto. Su oferta de Barcelona convertida en demanda por difamación. Clientes leales regresaron al taller. Trayendo no solo vehículos, sino apoyo, donaciones. Artículos en redes. Mi exposición en Madrid se amplió. Incluyendo un mural dedicado a Julia, la conductora del corazón. Titulé. Con su silueta contra el Cantábrico. Vendió por una fortuna. Inyectando oxígeno al negocio familiar. Pero el verdadero caotrao fue interno. Una noche. Semanas después. En la playa de Mataleñas. Nos enfrentamos al abismo. Julia había recibido una carta final de su madre. Enferma en cama, perdóname. Hija. Ama como quieras. Lloramos. El mar lamiendo nuestros pies descalzos. ¿Y ahora qué? Pregunté. El viento enredando nuestros cabellos. Ella sonrió. Esa sonrisa que era mi hogar, ahora. Vivimos. Sin secretos. Sin miedos. No fue un final de cuento de hadas. Mi familia tardó meses en aceptar invitaciones a Santander. Y aún hay cenas tensas. Bendiciones murmuradas. Carmen y Julia reconstruyen su lazo. Frágil pero real. Con cenas semanales donde hablamos de todo. Hasta de los errores. Yo pinto más que nunca. Lienzos de mujeres fuertes. Entrelazadas en danzas de luz y sombra. Julia conduce su grúa con orgullo. Y a veces, en la cabina, me invita a subir. Recordándonos aquel día fatídico. Hoy, un año después, Santander es nuestro santuario. Caminamos por el faro de Cabo Mayor. Donde todo comenzó. Y el mar nos susurra que el amor, en su crudeza, es lo más humano. Hemos elegido, no la perfección, sino la verdad. Y en esa elección, encontramos no solo perdón, sino redención. Porque al final, lo que la conductora de la grúa reveló no fue solo un secreto, sino un corazón latiendo al ritmo del nuestro. Eterno como las olas.